Ehururu y'okugyema omushwija gwa rukaka ninga shi yellow fever neija kukorerwa omu disiturikiti 51 kandi nibagyema abantu abari ahagati y'emyezi mwenda okuhitsya aha myaka nkaaga. Nyowe akakinzo akaba antiire nkakasasura emitwaro ikumi n'eki, 15, emitwaro ikumi n'eki, 15. Hati gavumenti ekizoire yagamba emitwaro 15 omuntu wa Kyegegwa aziine nangwa. Yagamba leka tugende omubazi gunu tugubaheere busa. Monica Karungi ori omushekye mukuru w'eihanga bwa disiturikiti ya Kyegegwa hamwe n'abeebembezi abaagyemirwe enyimaho okutangira endwara egi nibagira ngu omubazi ogu tigwine enshonga yoona ngu kandi n'okuza kushohora ihanga n'ekiragiro kubanza baakugyema. 7 years down the road bamazire kungema yellow fever. Ekyokubanza, obu oraaba nomanya ngu oine omwana wawe nasoma, tasobora kugenda aheeru, tasobora katuruka Uganda ataine kaadi ya yellow fever. Kandi bwoliba nogamba nogenda kitunga, nogenda kukitunga ha sente enyingi muno ezinyakuhinguraine. Obukinjo bunu bwa yellow fever vaccination burungi, tibwina kizibu. Personally, ndakateerwa ha Norvik Hospital, nkaba ningenda mu USA. That was 2017. Baitu tagire kinabaire kyona, kasigara ndi kurungi kandi endwara ya yellow fever terararire kwija mu bwomeezi bwange. Omuntu naagyemwa omurundi gumwe gwonka kandi haine ebi twabuuza abashaho aha bikwatiraine n'endwara egi. Nibutwara hagati y'ebiro 3 hika ebiro 6 kuzooka mu mubiri hanyuma y'omuntu onu kurumwa omubu oguhimbura oburwaire bunu. Kandi omuntu onu nagira omurro, nateerwa omutwe, narumwa munda, nahwa amaani. Then oburwaire obugenda nibukura mu mubiri, omuntu onu amaiso, akanwa, engaro nizihinduka niziba za kyenju. Get immunized, because if you don't get immunized and you get yellow fever, I can assure you, is it 95, 98%, you have to meet the creator. Oburwaire n'obwa yellow fever nibwita, habwokuba mu kyaro kyowaitu, ekyaro ekya Rubona LC1, ekikusangibwa omu gomborra eya Kyegegwa Rural rundi Kabweza, Kyegegwa District, tukeetayo abantu babiri tutatu bumuhiire akagisa kanu gavumenti ekalesire. Nanyowe nagamba tinkujya kusigara enyuma, leka nyeyangusyeho oburwaire bunu butakanyisire. Paulo Asaba ori omunyeshengyero wa Kyaka y'Amatemba yajumirira enyikirizo z'okuzibira abantu okugyema endwara. Abantu abo abanyakwine enyikiriza eyo bacwemu bagende babageme. Tindikwenda kuhurra excuses mu Kyaka North. For sure, endwara enu tuleke kukitwara lightly. Okugyema oku kwatandika eriizooba kandi nikwija kuha 13 by'okwezi oku. Gashakwa Philip Murangira.